Nimbano orasyon manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ala, anong sanyon, mami? Tinapatag, saan kayo amaan ano dita? Wen magkiti. Kat, ni Monray, sa dino itanti ayan na. Adya ka mo. Yung binilin ni Rocco dagiti tao na. Madaman ti panang sapsapol na kanukwana. Nakabutbutangan ti kasti ang mapastasamak, mami. Amang ano mairama na kamabalod. Awan ti rumbang nga pagdanagam, Angeli. Awan basol mo. Mami, Kanuray da kami. Awan magbasol mi, ha? Da kami gani Rocco. Awan basol mi. Ni Monray ti aking basol, amin dagito'y amapaspasamak kita. ha? No saan aga po iti kinatangkan ti ulo na? Saan ko maakastoy ti mapaspasamak kita? Mami, Iso abasol dahi dya asamsamantong ti amin. Inrobo na kami ka ni Rocco. Katsak nga iso tinagidarom kadagiti pulis. Ayok dahi jay amon re. ala, di kayo una agpungpungtot. Tama nga no mabignat kayo. Laglagi po nyo akagap-gapuyo launay di ospital. Jakmat nga ron maliklikan ti agungat iha. Nasakit ti ulok. Sabay marugitak dito'y balay apang nanaudan mi. Balay ti mamirmiraot da ito'y. Ala, ano usan yun? Tinapatag, saan kayo ang maibalod? Wen magkit iha. Sige nga rodan iha. Basta jay bilin ko Saan ka apumampanaw di tamansyon? Nga uray anyapay ti mapasamak. Uwan, mami. Mayat ang pariyan dito'y sirok ti kayaw. Aginanaak pa'y man. Kalkalpas ti trabaho kay farm kay. Iso, ha? Nay, at nagsardeng alugan iti bataw. Nanay. Ha? Ni Monray idimsa? Ha? Kasla mabutbutan. Ha? Tatapal ko? Na, dada, nakita na ka. Monray, Barok! Umasidig ka ditaw. Apay nga ka ditaw. Tata? Na, Diyak am amo dagi di lalaki. Basta hindi sagdak matlatan dito'y. Kat dito'y tintududa papanak. anya? Asino na kita? Diyak amo tata. Sika, apay nga da ka dito'y. Dito, ayan ti trabaho. Tidak jay afam mo. Pitaan. Tata, tulungan na ko ma. Mabutengak. Amangan nudukuten daktumanan. Ha? Sige, sige. Di ka madanagan. Tulungan ka. Umay ka. Mapanta iti balay pag nanagdak iti asidag ti farm. Uwen, tatabali ko. Nay, ni Panyang ti umaw-awa. Hello, Panyang. Hello, Baliko. Ang turungak ita dita farm. At daka ka dita. Wen, Panyang. Ay, wen gayam. Adda ni Munri ditaw. Di na kano am-amaw dagiti nang itulog kinkwana ditaw. Kasta ka day. Sige, ang turungak dita. Bye. Bye! Anya nga tatigagara ni Panyang. Apay nga umay ka no dito. Nanapan yan. Agyaman nakta nakita kayo. Ngam apay nga da kayo dito'y. Ako. Kayam ti kabsat ko takin ko pa diti afan.
Umayak lag bakasyon, Barok. Ha? Amuyo ka diti kadak ditoy? Ane? Saan? Naamuaklaan kan ni Baliko. Ita imawag akan kwa na, Barok. Nana, nakabutbutangan ti mapaspasama kita. Diyak mauawatan ng dagiti mapaspasama kay ti biyag ko. Talaga ka di akas to'y tigasat ko, Nana Panyang. Talaga ka di ngawanan ti gundaway kong agragsak. Mabutbutang, kan masaksakita naklatta ka din, aging katinggana. Monre. Kan tatatamalyong, kan anaya. Ingkulong ni Mang Roko, Nana. Kaya't ni Mang Roko nga ipapaltog kanyak da anaya. Ngamtim marayak. Amangan no patayin da tatatamalyong, Nana. Di ka madanagan. Naispalan da tatamamalyong itipagkad. Awanan ti rumbang apagdanagan tayo kadakwada. Ha? Kasano na ispalda? Inispal idadag iti pulis. Oh, thank you, Lord. Naimbag lakit din. Isu na laang. Tanalidayak latta, Nana. Ngamin. Saan ako nakaykayat ni Anaya? Imbaga nalipatag ka nun. Imbatin ako ni Anaya. Awanan ti mangipatpatag kanyak. Di kag sasao iti kasta, Barok. Adaak dito'y amang ipatpatagkan ka. Kat pagawanan na kumamat. Monre. Pagawanan na. Ha? Awan basol mo kanyak, Nana. Isungawan ti rumbang nga ikidawam iti pamakawan kanyak. Adda basol ko kan ka, Barok. Kadakkel tinagkurangak kan ka. Anya nagkurangam. Basta ti may bagak pala ita. Pagawanan na kuma. Kat nakasaganak abang sulnit kadagitaan nagkurangak kan ka. Saan ka maawatan, nanapan niya? Diyak amo ti bagbagaman nagkurangam. Kat awan mo ti amok. Awan, nanapan niya. Apay nga tangag sinagit na gitidwa ijay papa. Anyat mapaspasamak kadakwada. Inarakop ni Panyang ni Munri itay. Sadag sinagay. Na, apay nga ta. At da nga tabasol ni Panyang kin ni Munri. Wino, ni Munri ti adabasol na. Kit agsinsinuri da. Ha? Kajay. Laging narakop damanan. Ay saos. Abay nga yakas dyan. Anya ti kayat asawan day ngay. Ya. Ha? Nay. Nirokok tumawawat. Ha? Ha? Yaksong bata? Sigurado kasirmunan naktumanan. Ha? Ha? Di oray saan ko akasarsarita iti may sa dekada. Ha? Kabay lang ah. Kayat ko pa'y hindi ah. No saan ang makangag itisir mo manipod kinkwa na. Istrikto nga mindadya ka nakakat. Naungit no kumaraw. High blood. Heh. Ay, inakit ang lutom. Paypayak paylaida ngagsarsarita dita. Agdamagatok hindi pa niya numadamdama. Sana nandagi at tao. Ay, nawaw. Agpuludan ka po iti kinadakas ti ugali da. Wan tatang, sapay ko matamatiliwdan iti kabitan a panawan. Uray sa dino pa iti paglimbangan da. Di dan tumailimbangan ti basol da kadata. Ay, nawaw. Gapulaan iti kinarupat kwartada. May turid da pagaramidan data iti saan anasayaat. Ay, nawaw. Ni Monri ti pagdandanagak ita tatang. Ay, sa dino nga tatiayan na itan. Ay, nawaw. Makonsensya ak manin anak ko.
Ay na wow. Tatang, Noon na ka sa mapasamak iti awawir ko. Paibalod kong tibukod ko abagay. Ay na wow. anya ka din day tangay bagbagayo, tatang. Ngamin, basol ko ti amin. Basol ko. Saan ko man nagsubli di mansyon ni Munray no saan aga po kanyak. Ay na wow. No mabalin la ko madanog-danog akong tibagik. Kanuray na ti ulok, kanuray ti sakak. Dosa ti bagik tapnawan ti daka sa mapasamak ka ni Munray. Ay na wow. Tatang, adda ka asi ti Diyos. Patyak adi na baybayan ni Monre. Kan adda dagiti pan nakabagi ti lintag akatulungan tayo iti dayta. Ay, huwag bakit di Hanggang, ay na. Ay, di nakmat nga ron paturugan ti konsensyak. Ay na, wow. Oh, adda awag yu, tatang. Ni matlablay. Bye-bye, amon. Ay na, wow. Nonsense matlati bagbaga day tatao. Sungbatan yu taamang ano napatagtibaga na kada kayo. Ni, awanan. Nagsardangan, tatang. Ay, Unay. ay, Ni, umawag man ang tatang. ni Panyang. Ay na, wow. Hello, Panyang. Wen, hawanan ti rumba nga pagdanagan tayo ken ni Monray. Nasaya atan ti kasasaad na, Malyong. Ay na, wow. Agyaman na ka talaga. Sige nga Rudan, baliwak to ti umawag. Manyak, agad kayo ditawan. Ay na, wow. Wen, sige. Bye, Malyong. Kasaluan na pa ni Monray ijay alugar, tatang. Di met na ibagan ni Panyang. Basta ko na isarong kano ni Monray J Farm. Ay na, wow. Akin farm iti dayjay, tatang. Farm time mamaw ti kapsat ni Panyang anak ko. Ay na, wow. Anya, makapasid na aumat. Adda ni Monray iti ayan ni nanapan niyang. Kasaluan na pasamag ti kasjay. Nairala na siguro anak ko. Ay na, wow. Tatang, Papanak sa AJ Farm anak ko. Kaya't mo tamapantaad do kwa. Da kayo latan, tatang. Tama siguradok akaguranak pa lang aging gaita ni Monday. Ay na, wow. Apay, saan ka mailiw kan kwa na? Saan man, tatang? Iso na lang ang tadabain ko. Gapo iti imbagak idikin ni Monday. Ha? Napasakitak ni Monday, tatang. Kontra itiriknak ti naramid ko. Iso apati siya kat agsagsagaba iti sakit. Gapo iti inaramid ko. Ay na, wow. Basol ko anak ko. Sakti makagapo amin dayta. Iso asuri anak ko. Ay na, wow. Ana, di yun pabasulan ti Bagiyo, tatang. Tinapatag ita. Naispalan iti paggad ni Monre. Kat adan iti natalgad ni Ima. Patyak asaan abaybayan ni Nana Panyang ni Monre. Wen, anak ko. Ay na, wow. Nasingpet ni Panyang ken ni Monray. Napatagan ni Monray ken kwa na. Banag apagsidsid da awak launay, tatang. Ha? Sabali ngamin ti madmadlaw ko kin ni Nana Panyang. Saan la agagangay at tao ti panangipatag na kin ni Monray, tatang. Kasla nakapat-patag launay ni Monray iti biyag na. Ha? Saan nyo ka di amadlaw dayta, tatang? Ay na, wow. Madlaw ko anak ko. Hindi pa ilanadlaw ko dayta. Ay na, wow. Agam jaklak ikan iti sabali akay papanan. Tawawatak lata. Tamasyan siguro ken ni Monray. Ken gagangay la siguro ti awan anak na. Nakailiw na siguro at imaandaan iti anak. Ay na, wow. Isuan ni Monray ti pangibukbukbukan na iti dayta apamateg na.
Mangan ka na, Ariela. Nabsugak pa tananganak itay iti tinapay. Tinapamanen ti masida. Aggagatilan ti bibig ko. Ta tinapamutla akanayo ng ti sidsidaan ta ditoy. No saan at tinapa? Tuyo. Aganos tatay sumitlat adda. Narigat agmarang mga ili. Amumutawan ta. Ngum narigrigat agbiag iti pagpaludan. Isong aganos ta. Tinapatag at dalap ta may paunag ta. No kumangamin ta di mon intantan ti pan nakatay dagijay nga gama. Saan Si kumaakas Deren toy? nagkadimanan, Ariela. Ah, Nukas tamit lang ati nagsarsarde nga nasid si Deren. Panawan ka lang ditoy. Makamo ka ni tibiyag mo, tamakamo akmat ni tibiyag ko. Roko, saan kumamat akas ta? Saan kamat asid sidiran? Ibagbagak laeng man. Oray ulit-ulitom nga ipagbagaday ta, saanan amay subliti na palabas. Nalpasan, na idarumtan, Ariela. Ala, sorry nga Ruden. Pasensya kan. Aburido ak ngamin na talaga. Saan lasi ka taborito? Nakarkaro pa'y kanya. Iso asar dengan nakasid sidiran, tamay may salataking basol iti daytoy. Dayjay asam samanto. May ka, Munray. Tatulungan na. Wag. Ha? Anya ti aramidan ta, tatabali ko. Tulungan na nga dalos kadagiti mula may anateng ditaw. Tata? Nasaya at ba? Na isarong ka ditaw. Baraw. At nakatulunga kadagiti trabaho ditaw. Ay no. Basta isuro na iti aramidak tata. Ay wen. Di ka madanagan. Mala. Umay ka. Intag dalos. Saan mo pagtrabahuan ni Monre Baliko? Ha? Saan abagan ni Monre dito? Tapno baon-baonam. Wano alilaam Baliko. Nay. Ay saan kumitngal alilain? Panyak. Imbagak laang mit atulungan na. No di na kaya. Saan kumit apilitin ka? Basta saan mo pagtrabahuan, no saan ko nga imbaga Baliko? Tumulong ak iti trabaho dito'y no kasapulan, nana. Saan? Narigat ti trabaho ditoy. Bayam ani Baliko ti mga ramid kadagita. Tatrabaho na day tamon re. Ala, umaykan. Panawan ta dito yan ni tatam Baliko. Uwan, nana. Na. Luag sa umit day tapan niya. Kasla isotipos ko dito. Kunamit lang asino namang sir-sir mon kanyak. Apay nga taakas dyan. Ha? Tay mo daro ko. Tsaka lang arong panpansinin. Pumanawag pa'y lang. Apay nga taya. Naksong bata. Tasigurado ang makangagak man iti agkakasakit asaw. Ako makanga umawag ka niya. Dore ang malmalag, kinagpatpatnag, saging gaal daw man nga umawag ka. Oh, di kantusong bata. Traidor ka kindi Traidor ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sinalbag kayo alamok. Puti ka lako ti Ariela. Kapay di ka maturog. Nagadungarod ti lamok. Bisit dagita alamok. Di na pa'y lamapes ti amin. Disturbo da iti panaturog. Nadadaalan tinakinis ako dilko. Gapo iti kakukudkod ko iti kagat ti lamok. Agjaget ka ngamin Nagpudot. Awan pa'y mat electric fan ditoy. Makabandog mat agpay-pay-pay. Sa anak san ang makaanos, Roko?
Anya ti kayat mo, Ariela. Ditoy, wano ijay pagbaludan. Apay nga minakastoy, tinagtungtong palan ti amin. Nagiwayat ka iti addang. Ngam awan mo ti siguridad ta iti... Ay, buset ha. Ha? Papanam! Makarangran ka. Iso kay naklangan maturong ijay sofa. Roko! Roko! Agsubli ka ditoy! Oh... na yan, ti kastoy akasasaad mi ditoy. Nagrigat matan, ti kastoy. Awagak ngan ti anak ko. Talagajak pa'y makaturog. Mariribukan ak. Sapay gumiddan mat dagitoy alamok. Buisit kayo alamok. Saan, Mami? Di kay palagaw-awid dito yung mansyon. Delikado. Saan ako na makaanos ditoy, iha? Nagrigat. Diyak kaya ti kastoy a klase, ti panagbiag. Mami, delikado no agawid kayo. Pasaray agsubli dagiti agim imbestiga dito yung mansyon. Amangan no makita da kayo. Imbaga kajak amo no sa dino ti ayan nyo. Asaan kayo nagpakada kanyak? Kanayon dang agdamag kanyak no sa dino ti posible apakasarakan da kada kayo. Ngam awan ti insungbat ko. Tapod numot ajak amo no anya alugar ti ayan nyo ita, Mami. Makaambukan nga agrason, iha. Uwan, di kay madanagan. Adumat kit di ati pangalaki ti rason ko. Basta di kay palag subsubli ditoy. Kat, ni Monrey, talaga ka diya saanan ang nagawid di tamansyon? Saanan, Mami? Jak amo ti ayan na ita. No agawid dita, pang naasim tadimon parwaran, ha? Uwan, Mami. Basol na amin da ito'y amapaspasama kita. Ayop da jay amon re. Lakit di tinagipulong kadagiti pulis. Saan lani Monray ti pabasulon nyo, Pati ni Mang Roko. Ha? Ni Mang Roko tinangikuyog ka ni Monray iti lugar nga ayan dala kay Malyong. Kalpasan na, pinalubusan na nakaadayo. Agpakalaing tumat ngamin. Saan na nga gagara? Amok. Isakit yo man ni Mang Roko. Iso nga awan serbina no agsauak pay. Iso sige. Putdan tayo ti saritaan tayo, tamaturog tayon. Bye. Ay, Monre Barok. Ay, nawaw. I miss you, Barok. Tata Malyong? Tata? Ay, di kagsangit, Monre Barok. Ay, nawaw. Tata Malyong? Kunak no adandakas pasamak kada kayo. Kasi ti Apaw, ay ispal kami matlaang. Ninanam apan niyang tinang tulong kada kami. Iso tinang report ka dagiti pulis itinapasamak. Ay nawaw. Agyaman akmat tawan ti dakas napasamak kan ka, Barok. Ay na, konsensyak ti kalaban ko. No dadakas napasamak kan ka. Ay nawaw, ay. Tata Malyong? Adda ka mo't kaya man Malyaw. Umay ka, tagmerienda ka pa'y. Nagluto ak iti pagsasanguan tayo. Ay nawaw. Agyaman akpan yan. Nala, umay kayon. Ituloy tayo tagsasarita ijay kusina. Ay nawaw. Nahimas to'y lobi-lobi alinutom. Wen tanamnamsak iti gatas day tamalyaw. Ay, wood nga raw. Ay nawaw. Tata Malyong? Kaano ka nga gawid di syudad? Ay, itong bigat siguro, Barok. Apay aya. Sumurot ka kadi kanya. Sana mabalin, Malyaw. Amumot a delikado ti biyag ni Monre ijay syudad. Dito'y pailaang ti pagnaudan na. Uray siyak pailaang ti mangkadwa kang kwana dito'y. Sana kakadingaw uyungan ni Balikaw, Barok. Amang binaon-baon na kamaden akong lamlan asino. Amang dik-diktarken ka. Ay nawaw. San mat, tata? Aging kat adak iti sibay ni Monre.
Awan, ti asino man ang mabalin ang mga dipan wenno mang pasakit kan kwa na, balyong. Ay na wow. Iso na saysayaat no dito'y pailaan ngagnaad. Awan mo ti sangputan nan ijay syudad. Malaksid no natiliwan dariyay lakan roko. Mabalin nan to siguro tagsubli ijay syudad. Kapilitan akasta ay na wow. Tanay, sikat yadaan karbangan iti kinabak ng anapanawan na di Sir Luisito, Monrey. Uray awan ti kinabak ng kanyak. Basta naragsak kumakanayon. Uray baknangak. Nawan mo't lamang ay ayat kanyak. Nakabingay ang mga ayat ken ka, Monrey. Ay na wow. Nakamay kininanam apanyang. No pamatag ti amatisap sa pulam. Ada aktitoy. Ipatpatag ka kas pudpud no nga anak ko. Ket no pamatag mo ti inatisap sa pulam. Ay na wow. Adda ni nanam apanyang. Ison ti pan nakainam. Tasyak mo ti pan nakaamam. Ay na wow. Et no kayat mo may. Mabalin naklat nga awagan iti tatang. Wad no papa. Kahit awagan mo't ni panyang iti mama. Ay na wow. Kaslakam tumot agasawan ka ni nanam apanyang. Ay na wow. Bakita, di imbisem ka, Monrey. Kasta ati kayat ka. Tay nakaisem ka akanayon. Ay na wow. Tilay bagbagamot ngamin, Tata Malyong. Nala, ituloy tayo kit din tag merienda. Anya, tim matawag, labang. May papanitian niya, sir. May pawan ka Dariela, kanroko. Unat iliwan dagajay at tao. Saan pa'y, sir? Mula anak la kuma amaldado. Siya kuma may samang sapol kadakwada. Ha? Karo da, inagbasulan da. Kabsat mo ni Madam Ariela, Sir Samuel. Uray pa'y ngatan iso ti kadaksan at tao dito'y lubaw. Kabsat mo lata, sir. Maglablabas dan. Saan ko akaguray na? Agam ti aramid. Kan ugali na ni kagurak. Sir Samuel? Managbasulak. Agam nagbabawi ako nagtinagbasulak. Ang bababawi Di ka nga rin tagsanag, Sir Samuel. Nagbasulak. Ano si basul ko? Ang nagbabawi ako nagdi. Ha? Ang kumpisar mo't kanya. Mala! Ibulos yung araw ti sangit yaw. Tapno makaginawa kayaw, sir. Nagsakit yung karo ko. Sa palungodan lang ang sakit. Wisit mo't day dyan nga ulitan ko. Inasungsong batan ti awag ko kankwana. Anya pa'y lati ibagam kan kwa na. Awan tumot lati maitulong dayjay nga ulitan mo. Dakkel ti may tulong na kadata, Ariela. Ngam ka sana makasarita, kad di namat songbatan ti awag ko. Anya kumamot ti maitulong na kan ka. Ipagak tatumulong amang sapol ka ni Monrey. Nasaysayat no matayon dahil ang Monrey, tapno mapanmat la kadata ti kinabak nang. Bilinam dagiti taom. Binilin kon. Ngam ka sa pulak lat ti tulong ti ulitan ko. Oh, kabailan na ayamat ti pumatay dayjay. Takrot samot ti ulitan mo. Kabailan na, Ariela. Napanagnig ka kunday ta. Napadas na ka din. Wen, siya ka mismo tinang bilin kan kuana. Kat naaramid na atangkos. Manong palbilin ti ulitin ko. Basta datang dan na, iti ipaaramid mo kan kuana.
Binilin mo, kunam? Wen, Asino ti pinatay na? Apay adi mo imbagbaga day ta kanyak, Roko. sigakit di mat Ariela. Napayagan day di. Saan tapay nga agap mo iti? So adya kung naibaga, tanalipatak pa yan. Roko, Baliwan taman ti saritaan. At napanunod ko awagas, Ariela. Tapno na waya talata, nga oray wanted tan. anya day ta. Anya nga tano padasan ta ti agparitone. Baliwan ta ti lang nga ta. Ha? Napintas day ta asing-asing mo, Roko. Sana basta-basta daytoy, Ariela. Masapol atay mapagtalkan at tao ti asit ganta. O sige. Bayam ta kontakak ni Angeli. Iso ti agsapol iti mapagtalkan amang retoke kadata. Ubing kapay, Munray. Adupay di dati babae. Saan la amay may sa ti babae? Saan matlaan ni Anaya ti babae dito rabaw ti daga? Saan aya? Ni Anaya lang tinakariknak itinagpaydo mga ayat. Nanapanyang. Ngam saan nakamot nga rod akayatan? Nana. Ti bagim ti panunutem, Barok. Ikamot iti importansya ti bagim Saan la ti sabali at tao ti pampanunutem? Nanapanyang. Ay, no siyakla ko mati masurot. No denggenak la ko Barok. Ibalakad ko anasaysayaat no saan kan ang mga sawa. Ha? No talaga nga da planom ang mga sawa. Saan kumapay nga ita, Barok? Ngamin, ubing kapay mat. Awan matlangan ti babae ngayon ay ayat ko. Tas anak mat na pagan nana. Isu na laang tanagsakit mat. Numalagлагip ko. Sumakit ti barukong ko. Pinangnamnaman aklang iti awan day diya babae ngayon ay ayat ko. Nanapanyang. Ala, Barok. Ibawing mo pa'y laang iti sabali aba nagda-atensyon mo. Tapno makalipat ka. Well, kat bayam. Tulungan ka ang makalipat no kayat mo. Nana. Agpasyar ta. Ipasyar ka, Barok. Tapno makailiw-liwag ka. Well, Kababainan kan ka, nanapanyang. Nakasingsingpat ka unay kanyak. Jakpay makabaybayad kan. ay na, baybay aman day tabayad-bayad. Jak pabayadan tanyaman nga aramidak kan ka, Barok. Basta pakaragsakam, aramidak. Kas pang sulnit ko iti ado, anagkurangak kan ka. Ha? Kastamanan ti bagbagam, nana. Papayabastag sa uka, at dalata maibaga makasta. Katawan matyam nagkurangam kanyak. Ay na, basta, di maibagak, pakaragsakak, ti mangkuy-kuyog kan ka, Monre, Barok. Day talaeng, ti makunak. Dagulit na talaga na ito'y aro ko Awag na awag. Isnabag lang aro rin. Dagulit na ta. Ano nga tayo at ibagana? Aging gay ta. Nasakit pa'y na tinagam ko itinaramid na kanyak na itaro ko. At tatakaw itinubya. Makamunitan. Sungpatak malangay. Hello? Hello, ulitan. Agyaman ka sinong batang matlan. Kasapulak titulong mo, ulitan. Kalpasan ti pa ng traitor mo kanyak. At patulong ka. Oo, ditagbalik ko.
Wen! Dingdingin ka! Delikado ti biyag mi ita kanariya. Naitarong kami. Isong aglamlamang kami ita. Ha? Apa yan na idarom kayo? Tungkol ka ulit ang istoryagan ka ti si Bubukal ana pasama. Ha? Kasano nga ron daytan nga? Kanakan? Kalangan ta mo ka makatulong ka na kami ulit ang bali. Pangaasim, o may na kami supplyan iti kanan mi dito'y ayan mi alugar. Ano niya? Ang kami ang mabalin na rumuhar ulit ang bali. Nasigurado ang matiliw kami. Kaanakan? Kaya saan mo't ang mabalin anay Angeli tayapan mi. Ang mga nadamang sorot kan kuwan. Sigurado ang pagatapan da ni Angeli na amuna no sa dino tayan. Ay, Yaman ni ginuram kanya pakawanan na kuwan. nakabalong gaya man. Niklupat na. Wen, ulit na. Iso pang kasi. Nasa munting uram kanya, ulit ang balik ko. Sige, sige. Ibaga, nuan niya lugar tayan niya. Ibaga! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pangaramatam iti bagas. Kat awan mo't pamilyam abibiyagem, baliko. Wah, panyang. Ada mamirmiraot ang kakabagyak iti lugar may. Kakana ka. Kakaasid naman. Sikan ti pangipakadaa. Tawan mo't ni Sir Dominador dito. Sige. Mga lakalatan iti bagas iti kamarin. Kan panyang. Mga alakmutan ka nagiti dilata kan noodles iti kusina. Mabalay. Sige. Sana problema dayta. Agyaman panyang Pasensya ka. Saan ko nga ugali ti mangyawid iti makmakan. Ngem italaan. Ta inawagan dak nga may. Sige. Agawid ka nga ron iti lugar yaw. Huwag panyang. Sige. Di ka kumangarod agbaybayag agsubli ka adagos. O sige, tada para midag. Huwag panyang. Awan mo't sa bali ang pagalaki ti abasto daruko. Isu adituin Ay, pudnaw akagorak ti kanaka. Ngam, makarik na mo't ta iti asikin kwa na. Siaklaan mo't tinamnamain na makatulong kin kwa na. Isu atulungan Ay nawaw, maditirik na kay. Apay atang, ada ka din nasakit ka da kayo. Nasakit, tinakam, kan barokong ka. Ay nawaw, Apay ayat atang. maditirik na kiti na dya, balikaw. Ha? Apay, ada ka di saan anasaya at ngay naramid na kada kayo? Ay, awan mo't kitday. Ano mo sa balit at parparit na kanya. Ang mga no pagaramidan na itidakas na panyang kinmunri ijay farm. Ay nawaw. Yan na mapagtalkan na dya balikaw. Yan. Ay, mga no arman na ni panyang. Awan dakes na tatang, tagpadadamat nga awan asawa na. Saan ay nawaw? Awanin plano ni panyang ang makiasawa. Tabakit ka noon. No kaya't naman bilang ti makiasawa. Sana ni bali ko ti may parbengken ko na ay nawaw. Andan to iritok ni panyang. Mapagtalkan ang lalaki. Gentleman, na anos, istiktuan, ken managayat ay nawaw. Sino, tatang? Secret. Di na kayat nga ibaga iti sa balay. Iso nga jakmet ibagbaga ay nawaw. Anya, ni Monre,
Adda iti ayan ni Baliko kunam, Roko. Wen, Ariela. Iso nga urayag ti ulitig ko takasaritak iti husto. Anya ti kayat mo asawan. Kasla makisimsimpat siya ti panawin kadata, Ariela. Asino ti mga ipagarop nga itaayan ni ulitig Baliko, ti tinurong ni Monrey. Kasano anapan ijay? Diyak amo. Ngam siguro, inturong ti gundaway, tapno may patong paltalat na ti plano ta, Ariela. Ket ni ulitig Baliko, ti instrumento iti dayta. Anya? Adda kada kayo no kaya't yumanintag trabaho, tatang. Ngam na siya klati matungpal. Saanin ang masapol. Ngamin, adda mo tan trabaho. Ay nawaw. Napigsaak pa'y mag. Kanya kaya timang namnama kan kanak ko. Ay nawaw. Tatang, Iso magtrabaho ak manin ije restaurant no kaya't dakpay Ay nawaw. sige, da kayo ti makaam mo. Sa bagay, maawatan kayo. Taamok amaburyong kayo nga agnana idlatan dito'y balay. Iso ang makaam mo kayo nga rod, tatang. Sige. Nagsubli ka nga agtrabaho iti restaurant, mabalin latta, Malyong. Ay, agyaman ak sir dominador. Ay nawaw. Mailiwak manan nga trabaho. No mabalain, isa nakapalubusan dyan anak ko nga trabaho. Ang maburyong ak mo ti balay nga wan aramiden na. Ay nawaw. Awan pa'y kasasaok ijay. Wan, saan na bale? Tasaan mo tanarigat ti aramidem? Malaksid construction ti pagtrabahuam ta talaga amarigatan ka. Saan? Ay nawaw. Kabailak pa'y trabaho itinadagsen. Tawan ko lang ti lumaklakay. Angam na pigsaak pa'y sir. Saan pa asin malog ti pigsak? Sumagsang at kiti ay nawaw. Oh, anyat gagaram. Apay ngay may kamalyong. Nagsubli ka nagtrabaho i restaurant. Iso binaunnak ni Sir Dominador panyang. Umayak man nagangkat ka nagitinatang amay pan i restaurant ay nawaw. Kasta ka de. Angam, umyanak. Pailiwot pa'y mo tiyaw aber ko. Ay nawaw. Katuan Ayan ni Balikaw. Apay ajak makita. Ay, nagawid ijay lugar da, Malyong. Anya? Kahit kumusta mo't da dya Balikaw. Ay nawaw. Ibagam no adda madingar aramida na tayo. Kak iti pagnakman na. Ay nawaw. Okay mo't ni Balikaw. Kan maysa. Mabain mo't siguro ang agaramid iti saan anasaya at dayjay. Traidor da dya. Ay nawaw. Kita tama nga nuuligan na kayaw. Di kay unag taltalakan ko na panyang. Di ka madanagan. Nalaingak ngagpaliiw, Malyong. Kan amok tar aramida. Ay sa bagay matkit di ay nawaw. Dakkel ti panagtalag ko kan kapanyang. Ang palagipan kalata Di ka madanagan. Kat agyamanak iti panangisaksakit mo kanya. Monre Barok, panag-unag. Nasaysaya at siguro no agawid ka ni Mansion. Ha? Manjak, tata. Uyungan dakto manan ni Jay. Nawanan ni Dariela, Monre. Damag kaw ani Angeli lang ti aday Mansion. Awanan ti awida kay Jay. Taimbaga ni mama sa anak nga anak. Ha? Ay nawaw. Imbaga na ti kastaken ka, Barok. Uwan, tata. Isungarod nga ipapaasawa da kanyak ni Angeli. Tasan kami kanong agkabsat. Ay nawaw. Talaga arupat kwarta na dyan nga Ariela. Grabe. Nga maging gaita. Pampanunutak pa'y laang. Numaminsan.
Kaslasaan ko apat siya na sa anak nga anak ni mama. Kung kunanan sa lang ti kasjay, tapno asawak lang ni Angeli. Ay nawaw. Apay ngamin nga ipilit da nga asawak ni Angeli, Tata Malyong. Bye-bye amidan ay nawaw. Basta ti may bagat. Awan ti karbangan damang dangran kan mang tagibasit kan ka ay nawaw. Ngamin, si katag tagikwa itinapanawan day di papamasinikwa San ko atari gagayan ti agbalinabak nang, Tata Malyong. Basta naragsakak kuma. Bye-bye akon. Itad kulatan kadakwada. Ay sana mabalin ay nawaw. Ilaban mo ti karbangan barok. Sika ti anda karbangan na itinapanawan day di papam. Awanan ti sa balipay. Ay nawaw. Ay, narigatan ak anang sapol dito ayan nyo, kanakan. Nagadayaw. Ay, nagdagsan pa ito imit ko abagas. Ala, pasensyakan ulit. Kat ulit agtagkid daw iti sorry kan ka. Pakawanan na ko ma. Well, payamon na dyan. Ay, no saan kalakanakan. Pagkan ano kumangay ito umay dito. Ulit kasapulak ti tulong mo. Dahil ito lang ang tamo kasolusyon iti am. Dispat saram ni Monray. Tano awanan de samsaman tong. Awan ton ti parikot. Tano mabalod kamin tuman. At danton usar mi akwarta para iti abogado mi. Tapno makarwar kamin tumat lang iti pagbaludan kan Ariela. Rukaw. Na istoryak matan kan kati amin ulit agbalik ko. Ti may papan iti kinabaknan mi kan Ariela. Ay, nakabut-butang day tangay paparamid mo. Iparamid mo amin din akayat mo. Basta saan kumakasta. Diyak kabailan ti pumatay iti padak at tao. Uliteg, napadas mon iti na minsan saan ka di. Ha? Noan niya ti inaramid mo kan ni Samuel. Kasi lang taramidam kan ni Monray. Ha? Naglaka ti panang idispatsam kan ni Samuel. Saan ka di? Wah. Isapat siya ka saan ka matamarigatan kan ni Monray. Pangaasim uliteg. Si kalangan ti amok ang makatulong kada kami. Ay, day tangarod ti parikot kanakan. Diyak kabailan ti pumatay. Basol tayo ta. Ulit agbalik ko. Saan ka nagdadamo? Saan ka di? Kinunakmat. Noan niya ti inaramid mo kan ni Samuel. Kastimot lang taramidam kan ni Monray. Ay, sige. Ngam, yak may panamnama, kanakan. Narigat agkari. Ulit agbalik ko. No maaramid mo ti ibagbagag. At danto bingay mo iti kinabak ng me. Anya? At damay sasaok ulit agbalik ko. Noan niya ti imbagag, tong palag. Kasmut lang iti panang tungpal ko iti inkariktin ka idea. Saan ka di? Iti imbagag atangdanan kamang patay ka ni Samuel. Intad ko ti kwarta nagsaritaan ta. Awan sorok, awan kurang na. Ay, wan mo ti di sige. Kitaan to, kanakan. Panunutag pa'y anaimba. Di mon itantan pa'y. Takasapula na may patungpal mo itan ti ibagbaga. Di mon ibaybayan. Pangaasin ulit agbaliko. Imbagak mat kami asyak ti mangitulod iti abastuyo dita. Ngam di yumat kayat, mami. Saan nga rod ang mabalhin? Amangan ba damang surok ka? Di mo lang mo. Amangan no adda ang siya kita mansyon. Mami, No adda mang surot ka na. Awan ti sabali ang maisagpag no saan adakat. Sada bali. Kada ni Baltik ko amang nay kada kami. aganad kayo nga rod dita, mami, ha? Agan-anos kayo. Bali ha. Hanggang kasladyak baka anusan.
Ang gabi karigatan na ta. Adyak kaya tipan. Basta si kapay na ti makaamod ita iha. Di mo ipalubos ang mapapanaw ka dita. Padakdakkel ti karpangam dita mansyon. Tasi ka ti anak ko. Uwan, Mami. Ti amo talaga ni Rukaw. Napatay ko iti ni Samuel. Ay, kasanungatan nga, numaamuan na asaan ko ang napatay ni Samuel. Ay na, delikado ak lagi din. Ay, sa dino nga tangag paisutayan ni Samuel itan. Ay, lipas ay kong tuararamidag. Natabali ko? Ha? Anya tararamidam? Tanya dagita ay karkargam iti sako? Noodles met kan bagas dagita? Ha? Wah. Uwag. Noodles kan bagas na kita. Ngam, di mo ipagpagakan ni Panyang Pangipanam ka dagita? Yawid kong tao. Adumit lang ka, pasto tayo dito. Iso nga alaay ko na. Aywan. Ibagbaga ni nanapan niya nga gawid kami to ni Jay Syudad. Ha? Agawid ka ijay mansyon yaw, munray? Saan? Mapanak ka no ijay balay ngayon ni Uncle ko Samuel. Tadamdamagan nak ka no? Ha? Samuel? Kunam? Ni Uncle mo Samuel? Munray? Wan, tatabali ko. Anya? Ni Uncle mo Samuel? Akabsat ni Madam Ariela? Wan tata. Nilaw anak matan. Kung naninanapan niya nga saan ko ngay bagbaga ti may papankin ni Uncle Samuel. Ala, ngay bagak matan. Munray. Asino nga iti kadkadwan ni Uncle Mau iti balay nga ayan na. Aking balay iti ayan na. Dakkel ka di abalay. Nagadumat ti damdamagam tata. Ha? Sagay sa laang ti damagam Munray Barok! Sa timutayan mo! Munray! Mabit lang ay ayaban nak ni nanapan niyang. Na. Anya ti kaya't asawin ti naamwak ni Munray. Adda nga tapakainaigan ni Panyang iti pan nakaduko ni Sir Samuel. Ay! Ibagak nga ta, kiniro ko na itan. No ibagak, siyak mitlaang ti madaksan. Kurain nakmanin ti ka na ka. Ila, iso asahan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sorry nanapan niyang. Nakabasulak ka da kayo. Naibagak kay ni Tata Bali ko ti kadda ni Uncle Samuel iji balayo. Anya, Surya talaga, nanapan niyang. Nalipatak ti bilin nyo kanyak. ala, sana bale. Okay laeng, Munray. Ha? Sandak nga ungtan, nana? Saan? Apay ko mga ungtan ka ngay. Anya nga rod ngay kat nakalipat kamet. Okay laang. Uray na amuan na ti may papankin ni Uncle Samuel. Wen, awan problema iti dayta. Taplanok matlaengan ti mangipudno iti amin kankwana. Nana, Iso di ka madanagan, wan. Saan mo apakabasulan dayta? Agawid ang kumay di lugar may. Panyang. Agawid ka manay, baliko. Kanayon kan samutan nga agawid. Uwin na. Tanay. Inawagan nakmanin tayo may sa akabagya. Kasapulan na, titulong ko. Inak ikan, iti kwartana. Kasta ka di. Kat kaano nga ron ti pa nagsublem. Inton maminsan nabigat siguro, Panyang. Sige. Makamu ka nga ron, balikaw.
Pakibagan ko lang ni Sir Domina daw. Si Kam ti mangipakadakin ko na. Wen, basta saan ka kumangag baybayag. Dayjayan ni Baliko. Tiyan muna. Jak nakita dagiti inlibas na ataraon. Tumalangkyaw api manaw. Kanayo nakas na taramiden na. Tunggal pumanaw diti balay. Agilibas itinuan niya ladita na makbakan adi naman la ipakada. Sa balit ang parparik na kanyak. Amang ano saan nga iti lugar dati papapanan na. Saan mo't asigo na akas dyan aramin na. Italaeng ama paliiw ko akas dyan tijar na. Hello, Mami? Hello, Iha. Anya ngay, adyan na kontak mo analaing a doktor. Awan pa'y, Mami. Anya, aggunay kan Iha. Agsapul kan iti mabalin a papananmi kan ni Rocco. Jakun kayat ti kasoy. Jak kayat ti agnanayon nga aglimdambang. Kayat kon ti agbalin anawaya. Jak kayat ditoy. Kaya rigan mi matdaang tibalod ditoy. Tasaan kami ang makarwar kan ni Rocco. Awan mo't nga ron tiyam amo ka, doktor, ang mga ramid, iti papaaramid yung. Narigat tagtaltalak itan, Mami. Nang runa no saan mo ngam mo. Angeli. Isola din itat. Panagkunak. Narigat ti pampanunutin nyo. Nalaka. Ikalaang ti mangipagpagaan na rigat. Gam, nalaka. Narigat, Mami. Kasi itinakunakon, narigat ti pampanunutin nyo. Ang mga no ad-adda maisagmak kayo. Angeli. Kan maysa, dakkel ti magastos iti dayta. Imbes a pagpareto kayo, igatang tayo laang iti abastuyo dita. Angeli. Sana bale, palamiisan tayo pa'y laang ti kaso yo. Sa bagay, patsak ang magaburan tumatlaan ti kasumikan ni Rocco. Wan, Mami, sa pulag to time amok nga attorney, tagpatulong at kankwana. Okay, namnamam dayta. Bye, ulit eh. Anyat nagsaritaan nyo nga agulitag, Rocco. Pinilin ko manan ni ulit balik. Tano mapatay nan ni Mon. Matagi kwayon ton ti am. At tanto naramatan ta para iti piyansa ta Ariel. Kat, kaano nga ipatungpal na dayta? Aguray talatan. Tapat siya ka mga alapay iti timing. Iulitan ko. Kaya't kon ti agawid ija syudad. Pampanunutak dagiti negosyo. At doon ni Angel. Isupay lati pangitalkam kadagijay. Hanggang amangan no ibusan ni Angeli ti kita ti negosyo. Amom matanday dyan nga Angeli. Sana mapagtalkan no daduma no may papan iti kuwarta. Sana bale. Tainton marisutan ti amin. Ilakom to amin ng dagijay. Ket bukudan tanton ti kinabaknang Ariela. Sapay lakuma, Rocco. Anyang, pabalintiyag damagkin ka. Maipapanday taw, iti naipagan ni Monray. Maipapan iti ulitig na. Ni Sir Samuel, ti kayat ko asaway. Adda ka no iti balay mo ni Sir Samuel. Podno ka day. Uwan, Baliko. Kasano napasamak day ta? Adda ka di pa kain na igam iti pan nakadukot ni Sir Samuel. Uwan, insakit ko ni Samuel. Isungay na ramid ko ti kasjay. Anya? Insakit mo? Anya ti kayat mo asaway? Nujak inaramid ti kasjay. Panagkunam, si bibiyag pa'y nga tangaging kaita.
Ha? Amom Wan baliko. Amok titakas a plano yo kan ni Sir Samuel. Amok a binilin na kaniro ko amang patay ko makan kuana. Panyang? Aklo naman kan saan ngam nangag ko dagita. Nangag ko idinagsarita kayo kan niro ko. Wah, Panyang. Saan asyak ti aking panunot iti dayay? Niruko. Pinilin naklay. Ang no jakmut inaramid ti kasjay. Nalabit. Pinatay mo itan, anya. Ay, saan? Saan, Panyang? Patinak ko ma. Saan ko ang maiturid ti pumatay? Uray kaskasano mo da. Maputengak la iti kanaka. Iswa nagwinak. Ngam kinapudno na. Diyak maiturid, Panyang. Ha, Kasapulak ngamin ti kwarta iday. So nga inlibak ka kinero ko ti amin. Ti amuna. Napatay ka ni Samuel. Di nalaambaw ang nadukol. Kadyak laing pagaraw. Asi kagayam tinang padukot kinkwana. wan baliko. Ngamin, adda kayat ko atakwatan. Ha? No apay akayat ni Rocco nga ipapatay ti bayaw na. Panyang? Amangan no ammom ti makagapo, baliko. Ay, awan, Panyang. Promise. Patinak ko ma. Awan amok dita. Amok ti apo dita. Pangasing, Panyang. Di na kumamot iramraman dita. Tatalaga nga awan, amok. Niro ko lang ti makambo iti dayta. Diyak amok, no apay akagora na ni Sir Samuel. Ala, di ka madanagan. Saan ka matkit di may raman iti daytoy? Basta ikarim a makitinulong ka, baliko. Maikarim ka di dayta. Ay mangan kan, Sir Samuel. Subuan kan. Ay na kung subuan. Mga anak kasi siya. Ha? Sigurado ka, Sir? Uwad. Sige. Iyag mo si Sara. Sige, Sir. Ala, padasa man nga raw. Ataw, tikot, Sir. Kabailamot nga paisaw, Sir. Angam, ay na, ang mga numarigatan ka, mag. Pilpilitam sa langmat, Sir. Taga pilita. Tapno mairwa makon. Ha? Isa pa bayanak. Tapno mairwa makon. Sige nga raw. Sikati makaamok, Sir. Ay, panawan ako dito eh. Dahil pa nagsuli ka. Naibos ko ito ka na. Ay, sige nga raw. Nukas na ti kayat mo, Sir Samuel. Anak, inakarodan ituloy taglaban. Naglaing kamutan, Sir Samuel. Naibos mo ti ka na masiksika. Naktuong ko gabi labi. Kabala kong tibagi. Ay na, naglaing ka, Sir. Mabalin ti agkid daw iti pabor. Anya ngay day ta, Sir Samuel. Kakuyugan na. Sa dino ngay ti papananta. Diyan ko masimbahad. Ha? Kaya ko ti sumrekit ti simbahan. Tama no natawin na Jack Simrek. Ano saan nakakuyugan na? Namangan no saan nakapalubusan ni Panyang arumar di tao. Talaga saan nakapalubusan na dyan? Iso di mo ni bagbagakan ko na. Anya, ay saus maong tanta. Saan? Basta di mo ay bagbaga. Pangasim.
Uyugan na ka mapanay ti simbahan. Sapay awan ka si daga simbahan di taon. Kasitan Anya? Please. Sige, makamukang raw. At damot kit di ti wheelchair mo ah. Kasapula ngamin ti magalalay kanya. No kabala ko man ti magnasis siya. Ulay din akong kuyuhan. Ngamjak pa'y kabailan. Sige nga raw, sir. Ngam santang agbayag ah. Mabitalaan iti papananta. Word lovely. Kimapsot ti kita dagiti negosyo ni Mami. Bimasit ti koleksyon. Kasano? Awan mo't ngaminan ni Mami ang mga sikaso kadagijay. Mabaybay ang samot ng dagiti taltal ka na tattao na. Apay nga takas to'y tiriknak. Ay, buisit kiti. Apay akas la sumsumgara kajak mo't amo ti makagapo. Panagriknak namin kad. Kasla damang surusuro ta kanayon kanya kiti sa dino man napapanak. Awan mo ti makita kiti side mirror amang sursurot kanyak. Ti taxi, ti preno. Anya kamutan! Dandani ako na! Yakin basol, madam. Di mo into na ran ti panagmanehom. Nita, sumumbat ka pa ilaan! Mabigbig ko dagiti pasaheros ti taxi. Hoy! Mabit lang! Hoy! Ay, napandan. Surutan ida. Ni Nana Lovely ka. Kasla ni Uncle Samuel jay kadwana. Surutak day jay taxi. Sa anak lakit niya nagbidot. Ni Uncle Samuel day jay. Apa yan nagkuyog da ka ni Nana Lovely? Ay nawaw, anak ka. Mapanak manin ijepar. Inak mangala itinatagkan protas, kas kada pagas. Ken pabarak met na namang sarongkar ka ni Monray. Okay. Aganad kayo iti panagbiyahe tatang. Umay ka, anak ka. Ay nawaw. Saanan? Inton maminsanan, tatang. Adapay ngamin trabaho kno bigat. Sige nga ron, anak ka. Mabalin mat siguro nga ornusan nyo ti bagbagayo ka ni Monray. Ay nawaw. Mabainak magpakita kini Monray, tatang. Gapo iti imbagakan ko na. Puisit, awan damutan. Sa dino nga tanti tinurong da. Saan ang mabalin ajak makita da Nana Lovely? Kasano anak ko yung da kanyang Uncle Samuel? Ayan da nga tana. Agmaneho aklata. Parang makitak matlaong day jay at taksi. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello, Mami? Kumusta ka ditan, iha? Kumusta dagiti negosyo tayo? Kumusta ti mansyon? Sarsarong karam ka di matlaan dagiti negosyo, iha? Mami, sa balit ibaga, maipapan ka ni Uncle Samuel. Ka, abay ni Samuel. Nakitak itay laang, Mami. Anya, sa dino? Oh, iha, agam ang pangaw kansan. Kat no nabayagan anatay ni Uncle. Si bibiyag ni Uncle Samuel, Mami. Nakitak itay laang. Si bibiyag ni Uncle Samuel. Nakalugan da iti taksi ka ni Nana Lovely. Anya, iha ang tagtaga-inap kansa. Natayan ni Uncle mo. Kat kasano ko mga kuyog dakan nilabang. Kat saan damat ngagam mo. Ang tagtaga-inap kansa. Ayan mo, aya. Nakitak na rod, Mami. Nakitak a talaga. Sa anak nga agtagtagainap, wano agam amang ngawlaang.
Nakaturog sa tidaram, iha. Agmurmuray kapay. Tabaliwak ti umawag ginton madamdama. Ay, Mami, mabit laang! Buisit ka titi kastoy. Imposible nga alalyan ni Uncle Samuel tinakita. Nukastaman bilang, apay apati ni Nana Labang kat nakitak. Natay ka dimutan ni Nana Labli. Ay na, sumgarak manan. Buisit, nakabutbutang tikas niya mapaspasamak. Sana kagawid di mansyon. Mabutang ak magmaymay sa jay. Inak makiturog iti balay ti may sagayam ko. Imposible day tangay bagam Ariela. Jackpot yan. Uray siyak, Roko. Imposible asibibiyag tinabayagan anatay. Oh, delikadon samat ang kasasaad na Angela iti mansyon. Papukpukaw nan samat ang tilimbong ti panunod na. Tapay apati natay kat makitkita na. Si Kamat, saan mo't siguro? Dinakmo't pagdanagan Kastoy lang arudan ti mapaspasamak kadata. Kalpasan na. Mapukaw pa'y lati anak ko ti limbong ti panunot na. Kasano tayo laangan no kasta? Posible mapasamak day ta Ariela. Ngamin, agmay-maysa ni Angela ijay mansyon. Siyempre, awan kasarsaritan na. Ken sigurado nga agparparikot mat day jay may papaniti sitwasyon ita Ariela. Ma-pressure lakit diti utak na. Iso nga da posibilidad na mapukaw ti limbong ti panunot na. Ay na, saan ko mamot Jak kayat mapasamak dayta. Jak lakit di kayat mabagtit ti anak ko, Roko. Saan mabalin na mapasamak ti kasta? Ay nahagyam anak, saan na ta nasurutan ni Ma'am Angela Sir Samuel? Nagdanagakitayan. Nakita na ta ka din ni Angela. Ata sinurot na tayo itay damaw, sir. Ala, mabutang akin ni Panyang. Inyo na'y unay na asaan tarong rumor ditaw. Ngam nagpilit kamot nga main, sir. Kawan anak. Siya tunti makisarita ka ni Panyag. Ay, sana, di mo ibagbagakin kwa na ti iruwarta. Narigat no hakiliman ta. At mo na ti araramidan na. Anya? Sana balit mahong tanta. Basta santa nga agiliman ka ni Panyag. Tata Malyong, siguro, agdan sa balya ang nobyo ni Anaya niya. Ha? Ay wow. Si Kamek. Awan. Kat no si kalaing tiinayat na. Ay wow. Imposible Jackpot yan dayta, tata. Kat no linuko naklang ni Anaya. Saan baro? Ay wow. Saan mo nga ibagpagaday ta? Awan ti kinapudno na. Kasanungawan, kat inaramid ng arudan. Ay wow. Saan namit asineryoso na dyan ngayon baganakin ka? Ay, sorry baro. Anda basol ko iti dayta. Ha? Iso forgive me. Gapo kanyak. Iso na ibaga ni Anaya tikas jay. Ay wow. Ta siyempre, pampanunutan na ti pagsaya atam. Amangan ngamin na may sagmak ka no saan tayo maagsina ka ni Anaya. Kanuray siya kay nawaw. Ay, pinagtaan dak ngamin daro ko. Ay nawaw. Imbaga dapat tayin dak. Iswa sorry baro kay nawaw. Tata? Pakawanan nak baro kay nawaw. Basol ko ti amin. Basol ko. Awan mo't basol yo, tata. Adda, ay nawaw. Basol ko, ta nagbalinak anak kapoy. Nagbalinak atakrot, iti day diagundaway, ay nawaw. Gapo kanyak, nairamraman at kayan ayat yung kanya Anaya. Ay nawaw. Ala,
Di kagsangit Tata Malyong. May bayanak lang ngagsangit. Ay nawaw. Tapno mayemkas ko tinagan ti barukong ko. Surya talaga baruk. Ay nawaw. Amok akagura mo ni Anaya. Ang atlunay. Siya tinang riribok itinabara. Ngayon ayat yo. Ay nawaw. Tun saan kayo ngagsangit Tata Malyong? Pangasiyo ko ma. Nanapanyang, adda na ibaga ni Tata Malyong kanyak. Numayatak ka no, agawid ako ni Jay Mansyon. Tasak ka no ti adda karbangan ng agna di Jay. Saan mo nre? Di ka pa'y lamapmapan ijay. Ha? Apay, nana. Ay, unay matunday siya Amalyong. Amo na delikado pa'y lati sitwasyon mo. Ngam paunan nakakindin amapan ijay mansyon. Ha? Numaminsan, saan mo't nga agpampanunot day siya Amalyong. Apay, kaya't naka nga isagmak? Awan ka no mat da mama Jay Mansyon. Isudakin ni Mang Roko, nana. Uray pay, ni Angelita da ija mansyon ita. Amang ano niya daramidan dakan ka ijay. Agbiag kamat nga uray awan ka ijay mansyon Agpada tagayam, nana Panyang. Uray siyak. Numabalin. Jakon kaya ti agsubli Jay Mansyon. Agsublikan to ijay numadanon ti umno a panawan barok. Agamno kadagitoy, delikado pay laeng. Nana, Kan maysa. Di uray man awan apulos ti tawidem ija mansyon kat agbiag kamatlat tamon ray. tamok matiag trabaho. Manggedak tapno adda kwartak. Uray saan ka amangged. Agbiag kalatta, barok. Ha? Mabalin ayamat ti kasta, nana Panyang. No sa anak nagtrabaho, pangalak nga iti kwartak nga igatang ko iti kanak. Ado, timang tulong ken ka, monray. Ala, kababain mat sa anak mat abaldado, tapno tulungan ti sabalya tao. Kabalak ti agtrabaho. Basta siyak, jak kaya't nagtrabaho ka. Jak kaya't nagbanlog ka. Uray di ka agtrabaho, mabaling, tadaak amang tulong kan ka. Talaga sa balin ti madmadlaw ko kininana Panyang. Kaslay mistrikto pa yun kanyak. Numabalin, di na kaya tarumwarak. Ti kayat na, nakabantay latta kanyak. Kan, apayakas jay. Di na kaya't nagtrabaho Uray simple lang nga trabaho, di na kaya't nga ramidak. Pagbalbalinan nakmata na senyorito. No mabalin pa'y kitdi kat subuan nakamangan. Ngamjak mat kayat Sa anak mat nga ubing nga basit. Kan awan kami mata ni Jay Mansyon. Saan mata na da kami tibos na. Ngam apay nga asikasun naklatta. Kan no mabalin. Di kayat na. Agkuy-kuyog kami latta ka na yun. Nagadupay dagitigat gatangan na kagawaak. Awan mo ti trabaho na. Apay akasla adwa ka na yun ti kwartana. Tsak matam mo ti sungbat dagiti saludsud ko. Ay, sa anak ang makaturog Ado nga min ti pampanunutat. Pati ni Anaya, saan ko ang malipatan? Uray pinasakitan na, pampanunutak latta. Apaya kastoy. Saan naklang arodan alab? Apay alab ko latamat. Malagip ko dagiti imbaga ni Tata Malyong.
Agpaiso nga ta dagi jay. Ngam no agpaiso. Apay nga dinak man lamalagip ni anaya. Di pa'y ag-text when umawag ko ma. Talagan sa di na kon lab. At dan samat din sa baling ayatan na. Makalwaak manen. Numalagip ko dagiti imbaga na kanyak idi. Kasla nakarikod dito'y panunot ko dagiti balikas na. Para iti pagimbagam da ito yung aramitan mo na eh. Yak kaya't amay sagmag ka. Iso awas-wasan tanti amin ka na. Nagsakit di barukong ko. Tunggal malagip ko day diyang himbaga na. Jak maliklikan ti agliday. Kat makalwaak. Hello, Rukaw ka na ka. Hello ulit. Ada na ibaga ni Angela iti inan. Nakita na kano da Samuel kan lapanganak kuyo. Anya? Sa dinaw? Tsaka mo. Basta nakita na kano nakalugan da iti taxi. Ay, Yung jackpot siya da ijay. Tamok mata na bayagan na natay ni Samuel. Saan ka di? ha? Wah, kaanakan. Saan ka di? Ulit. Natayan ni Samuel. Saan aya? Wah. Wan. Oh. Apay akas tati sumbat. Kas lalanganin ka mang sumbat iti damdamagan kan ka. Sumbatan na kiti diretso ulit ag baliko. Wan, Rukaw. Wan. Nakitan sa ni Angeli dal alya ni Samuel. Wan siguro Kahit kumusta tibilin ko kan ka, ulit. Narugiamon? Wah. Aguray pa'y. Ajak pa'y mataymingan ni Munray. Kanayog nga ni Panyang iti abay na. Umat atipil mitlatan ni Panyang kinkwana. Apay nga minday tapan niya ngaya. Apay adi na masinaan ni Munray. May samad na itarupat kwarta. Ha? Siguro naamuan na ni Munray taagdawit iti kinabak ng ti amana. Iso adi na mapanawan. Agraraman mo't na ita ang mamirmiraot. Yak amu Rukaw. Man nakibiyang na itapan niya. Kaura iti pailaan. Kaparbaro paila babaunan iti iti mansun. Ngam ko namlan asino namang bambantay ka ni Munray. Wan nga. Dubaunik ni Munray. Kung tanak ni Panya. Ungtang mata. Pagsasawam kiti, tapno saan nga gruwa. Ay, saan? Tamangan no ipulong nak, itikabsat na. Oray asino pa iti pagkarkarit na itabakan. Awan kabutan ko. Kaanakan. Awan gaya. Kaano nga umay ka? Tani, awanan ti abastumi ka ni Ariela. Taymingak pa iti mangala iti abastoyo dita. Nakasipot ngamin, akanayon ni Panya. Di ka managputang iti daydapan niyang ulitan. Siyak ditong palam, saan ka taday tabakan? Wan, kaanakan. Ay nawaw, Panyang. Nagsubli ako ni Jesyudad. Umayak tumaday na maminsan. Sige, Malyong. Ikuyog ko kuman ni Munray Jesyudad. Ngam amaw, adi mo palubusan. Takas tatimbaga na kanya, ay nawaw. Talaga adya kon palubusan ang maisina kanyak ni Monre Malyong. Ure anyapay ti mapaspasamak. Ay nawaw. Talaga sa balin ti madmadlaw ko kan ka. At ludat, nga medyo adabasit pa nagpasugnod ko. Ay nawaw. Kas lang amin dakdak kalmatan ti karbangam ka ni Monre. Yadin to tasyakmat ti binilinda di Sir Luisito amang taripato kan ko anak. Saan ko kano abay-bayan? Iso nga ikuyog ko kumaigibalay. Tapno mabantayak latta ijay. Saan met nga mina mabalin nagtali na edak dito ay nawaw. Tadamot nga rod trabaho.
No adda karbangam amang bayabay kan ni Monre. Adamot kanyak manihong. Kat panagkunak. Dakdakkel ti karbangak ngam sika. Anya ti kayat mo asawan. Ay nawaw. Ay, Di kamit agsaon. Apay akas ta tinakunam. Ay nawaw. Malyong. Kinapuno na. Nabayagan akayat ka akasarita. May papan iti da iti abanag. Ngam inururay ko ti umno apanawan. Ha? Ay nawaw. Malyong, ado ti kayat ko nga ikindawan iti pamakawan kada kayo. Sika ni Anaya. Kada kayo amin anasidag kanyak. Kang runaan ni Monre. Ay nawaw. Saan ka maawatan paniyang? Sorry, Malyong. Ngam no malagip mo, no api akanayo nak amang ipanidi iti sabong iti tanam day di Sir Luisito. At dadakkel ama kagapo, no apay ngar aramid tikas tiyay. Kahit ko namat agapaw iti kinasayaan ni Sir Ken ka. Isungar aramidem tikas jay. Saan aya? Ay nawaw. Wan, ngam adda pa'y naununag ama kagapo. Anya day tapan yan. Kwa, sakbay nga ibagaak. No malagip mo atong galag kasangay ni Monre. Adda ta sorpresa, amaw-awat na. Ay nawaw. Malagip ko day ta. Siyak day chay, Malyong. Anya? Ay nawaw. Sika? Panyang? Wan, Apay nga inararamid mo tikas jay. Ay nawaw. Saan lasin sinanti kwarta na haraman? Tunggal kasangay ni Monre Sika tinaggastos ka na jay. Ay nawaw. wan. Ado ti ikitawak iti pamakawan kan ka. Iso asakbay nga agpunuak. Kayat ko pa'y tagkitaw iti pamakawan kada kayo. Gapo iti naunday apanawan, apanagiliman ko kada kayo. Mabitlaan importante nga awag day taon. Ay malasong batang pa'y nga raw. Ay nawaw. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello, Rukaw. Di tayak pa nga mawawag kan ka ulit eh. Lumapay di mo sungsumbatan ti awag ko. Pasensya ka, kalakan. Yung amangan kami numangagdak na panyang kan malyaw. Malyong. Apay, at damot di taday di ala kay Malyong. Wen kalakan. Kitno ka na yung nga umay dito. Anya? Talaga rupat kwarta na kitatatao. Talaga di dan masinan ni Monre. Taamok nga almanin da ti tawidan da itasamsaman tong. Kaanakan. O kasano? Aramido mo na ti ibagbaga ulit nagbalik. Kaanon to pa'y ngay patungpal? Di ka matanagan. Taitad ko kan katigatan ngayon karing. Kwa, Rukaw. Malikaw. Ha? Niro ko ti kasarsaritam iti silpan. Nukasta. Amam no sa dino ti ayanda ita ay nawaw. Ha? Yag mo day ta silpan. Hello, Rukaw. Hello. Sumungbat ka. Wadan. Ngam di ka makapaglibak balikaw. Ay nawaw. Nangag ko abis mo di tangiwat mo. Ni Rukaw ti kinasaritam iti silpan. Manakibiyang kamot, malyaw. Personal ko na ita. Ape asig gawatam ti cellphone ka. Yure agdarom ka ay nawaw. Amom ti ayan ti kaanak ka man niya. Kung natupay kit asan ka mapagtalkan. Traidor ka kadwa ay nawaw. Agtal na ka man! Sikat agulimat. Dakal ti basol ti kaanak kam kanya. Tap na ma'am. Gindidian mo ka.
Madama gayam kontak mo iti kriminal akanakam, sinalbag ka, ay nawaw. Di taas, di ka pumano balik ko. Batanak, balyong! Dayta, inlakan, ay nawaw. Di ka makapanaw kung naglagarodan. Iso nga ibagam no sa dino ti ayan ti kaanakam, balik ko, ay nawaw. Daraso Mariela, delikado ta. Masapo lang makapanawtan dito eh. Apay manen aya, Roko. Pumanaw tangarudan dito eh. Tanangag ko iti bangir alin niya. Inagaw ni Malyong ti cellphone ni Ulitag Baliko. Amangan no may sagmakta. Imposible nga isagmak na tati ulitag mo. Di talaan mo ah. Isong agrobwatan. Pumanawtan dito eh. Papanantamanan. Makaam mo ditan. Sumapul tayo tinataltalgat basit apag naidagta. Sana balit at damit lugan ta. Agsubli talaangan ijay mansyon. Ijayon ti paglemangan ta. Dadahol ka din ti Olom Ariela. Si kamot lang ti mangisagmak iti bagim iti kastang aramidam. Roko, Alhan, darasam ta agrobwat ta pumanawtan dito eh. papanantangaruden. Makaam mo nga roditan, basta pumanawtan dito eh. Di nakbugkawan ah. Agruam kamatan namang bugbugkaw kanyak, Roko. Aglablabas kan. Agul uli makaklaang ngam kunamlansig sigurado kamatan namang tagtagibasit kanyak. Katnuar arigan. Sika amin ti aking basol iti kastoy ang mapaspasamak. Padamad ka no kasta ka lang! Roko! Mabitlaan! Di nakpanawan ditoy! Roko! Urayan nak! Pakawanan na, panyang. Maawatan na kuma. Siyempre, kaanak kaklat na dayay. Natural lang mo't ang makariknak iti asikin kwa na, panyang. Baliko. Sige, nakadesisyon ako. Makitinulong kada kayo. Rumbang laang. Tano di ka makitinulong. Madaksan ka man, baliko. Saan ka di matakasta, panyang? Di kay madanagan. Ito do, no sa dino tayang darukog akana ka. Anya tinukas pasamak, Tata Malyong. Apay akaslag subsubang kayo kada Tata Baliko. Ay nawaw, ni tatam abaliko ah. Traidor na talaga, ay nawaw. Ha? Amo nagayam tayan darukaw, ngamin limad na kadatayaw, ay nawaw. Unsintidor dahi jay alakay. Ha? No kasta? Matiliwan damang Roko? Isa pa ila kumabaraw. Malagip ko man ang tinaramid ni Mang Roko. Pinaigaman nak iti paltog. Kati kayat na, paltugan kayo. Nakabutbuteng dayjay. Iso nga ron arinukar, ti pa nagpampanunot dahi jay ataw. Iso na ka ni Arhila. Asurot ti demonyo dagijay ay nawaw. Tata Malyong. Mabit lang ah. Nalpasan na nakisarita ni Nanam apan niyang iti cellphone. Asit gak bitwan. Takasarita ay nawaw. Sige, Tata Malyong. Awa ka man ni panyang. Ay bagam nga kawin din ditoy. Apay ayasal. Aday bagam kenkwana. Anda, isa maawagan ko ma. Sige nga ron, Sir Samuel. Ngumno bilang ta saan pa'y ama kaaway. Ibagamon ay iti silpon ti kayat mo nga ibagakan kwa na. Napinpintas no personal sarita. Sige nga ron. Mabit lang tawagak ni Panyang, Sir Samuel. Buwisit ta talaga day tamang Roko. Iso ka na yun ti mangirubrubo kada kayo, mami. Ala, di mon guraan ni Roko, iha. Maawatag, nauray siyak. Saan ko na mapagsusurot ti pampanunod Talaga kit diya din amo ti aganad Iso lang ko mati may darom. Saan kayo ko manakaraman? Naging lalaing tumot anangayab iti ulitag na iti ayan nyo. O anya nga ita. Kat
mapanan yung arudan, mami. Jack, amo. Madamati biyahe mi. Madanda na aganak. Kasla damang paltog ka na kami. Kasla damang tambang ka na kami. Kasla... basta. Madanda na aganak. Iha. Relax, mami. Panunutin niyo ti salon at yu. Sige. Bye. Taumanungat dito ni Rocco. Bye. Bye, mami. Aganad kayo. Ay, talaga ama din ti mapaspasamak. Sapay no kastoy amalagip ko ni Uncle Samuel. Sunggara. Nataymot nga minan. Namapay ang nakitak pay laang. Makapadanag talaga ti kastoy. Kaslaak mabagtit iti kapapanunot. Buwisita talaga. Agsasarunot ti malas iti biyagmi ka ni mami. Apay ang kastoy. Ay, Sir Samuel, laging ital, ng busy ka no pa ni Panyang. Saan pa'y la makaawid di tao? Ano nga umay. Diyak mo, sir. Sabay kaya't ka makasarita. Diyak kaya talaga itantan pa niya ito eh. Ay, na sir, noon yaman ibagam laangan ay iti cellphone. Parehas mo't laday ta. May mayat no personal. Makaamo kayo, sir. Kaya't ko kumamanan ti Rumwar. Ay, saan rin? Ay, sus, dandanita lang arudan na isagmak, Sir Samuel. Nakita na ta ni Ma'am Angelay. Hindi ay mansyon ti kaya't ko paparanta. Anya ngay karamidan ta ijay. Kaya't ko kakasarita ni Angela. Kaya't ko makita. Ay, so sir, intarayan talang arudan. Sa ita, kaya't mo makita. Namiris ko. Asana rumbangay lamangak. Di kanakak. Iso kaya't ko kakasarita. Ay, saan ka mo't amaw-awatan, Sir Samuel? Diyak amaw no niya ti kaya't mo amapasama. Ay nawaw! Talaga nagalistibiyag na gidyata tao. Ay nawaw! Nagalisto da nakapanaw iti lugar na naglemenganda. Ngam imposible adin to agpulo dag ijay tatang. Addan to lat tapagpuluan da. Sa bagay matkiti ay nawaw. Basol da dya abali ko ti amin. Traidor da dya. Ika kumiti pagnakmanakat. Minanawanak lang amin ni Panyang. Ay nawaw! Ala, baybayan yun. Patsyak asaanan ang makapaglamang dagi jay tatang. Paalerto dagiti kapulisan amang kumagkadakwada. Ayop na gijay Uray sa dino apasit ilubong ti paglimbangan da. Ay nawaw! Di dan tumailimbangan ti nagbasulan da. Wan tatang, pudno dayta. Sapay, ay nawaw! Adaw tinaibagan ni Panyang kanyak apakaborbor sa aklaunay. Ha? Anya na ibagana, tatang. Mainaig ka ni Monrey. Ay nawaw! Kan itiday di Sir Luisitaw. Apay, tatang. Saan mo't nga ron anay baga amin ni Panyang? Disturbo mo't jay cooler ang nangawag kan kuan na. Say di kuan, kas jay mo't tinapasama. Iso na tagaptan ti panagsarita mi ni Panyang. Ay nawaw! Tatang. Sa balay at talaga ti agtanta na iti panunot ka. Ang amwag to pa iti amin. Palutputak pa ni Panyang. Patsek nga do pa iti kayat ni Panyang nga ibaga kanya. Ay nawaw! Itay kapay lang nga umanunget kanyak Roko. Anya kumangay ti basol ko iti daytoy. Kasano? Makapasurong kamot namin. Inayadom mo't at agpataray. Kasla tala tumay tayaban iti kasta pampamayam Roko. Anya kamatan. Patayon nakmot iti nervyos. Wisit kit iti kasto ako nagbiyak. Anya kamatan. Isardang mo tilugan. Tadong sagak Roko. Apay ko mga isardang ko
Dadal ka din ti ulong Roko! Di mo partakan tag pataray! Tamangan no madisgrasya ta! Basta kumpet ka na yung bagariela, makaam mo ditan. Basta kasto tinahit ka pa nagmaneho. Wartap no makadayo ta dagos. Roko! Anya ka kadi! Di ka overtake! Ang tatra ka masabat na! Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.